Bandolo o Kristo Yesu, ndedindolo na msango babe dongola su dina la tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowela sula bon bawenge di malalanga o mwenge mwa David mwalalo na minei. Pete pete mwemba di bua. Ndena di malanga mo. Esele biso dilonge mun mwenge mwa tete loti na same. Wasa mapupula. Wasa mapupula manyangu. Di utalongo di. Wasa mapupulan manyangu. Di utalongo di mbale. Basinge di to epolo. Ndengalonge to ndingo. Wasa mapupulan manyangu. Di utalongo di mbale. Basinge di to epolo. Ndengalonge to ndingo. Wasa mapupulan manyangu. Di utalongo di. Alléluia. Psaume, pardon, mwenge mwalalo na minei, mwemba di bua, oten etila bena, keka ndele neneni Yehova eno bwam, bonam na nu lakisan mo. Amen. Keka nde lene. Ben biala nde belondi mulema mwam omun mwemba. Keka nde lene. Ebanjana loba atiti lambola miango. Loba atiti mwendi mumatombe. Loba atiti ngo ni mawungeye. Loba atiti jongele di benebe. Loba ende ebeyedi yambak yena. Na o wele okwala onyolao. Na o wele topo lambo onyolao. We etom na mnyakisan odonga mene mo. Oidonga mene temo otitina otopo lambo onyolao. Otitina obia lambo onyolao. Otitina nje obola mbong onyolao. Nyani kande kolongo no kwala na moto asima yabe Kristen. Wadonga mene nde loba ndokwala mambo onyolao. Kapoka nje nunyango atano abise. Bona sango na atande asenga. Ne tatan an bolande mbonga nje na enno. Nika pende monya sute na awelebe Christian anga meno bena adonga mene mo. Si donga mene la loba nde dima dimbele biso mbalao na nginyao na iwiya bibolo bao mopende dima nyamwele dubelasu. Keka. Keka. Bona tete na bona yeye. Keka Olakisanɛ mɔ́ ó nyóla lambo diwɔ lá tóbótóbó. Wá leye eyala áwu ókánɛ mɔ́. Keka nini ka nyabola wa epolo na óbóbɛlɛ ebɛ́yédé áwu ó nyóla mambo má betanyísédi na ina botia ponda má mambo má matómbanɔ má mambo má mabolanɛnɔ́. Osi mabɛ́ pɛ́ núyena balangwedinɔ́ miaŋgó má Yesu nde núyena núɗoŋgámɛ́nɛ́ Yesu. Kapɔ kanjé ba Petro bakusino. Kapɔ kanjé Filipo akusino na atɔtɔbɛ alomabe onyola muloloma. Keka bona tete na bona yeye loba ende loba la bia ende loba la dongamene ende loba la dangwane ende loba la bitanele nde owedi te bitanele na loba seto bobele ka sinema owedi te bitanele na loba wene mo wene bebolo bao olonge longo okeki te mo loba osi mende pe o jesele boti aponda omene nomo momene abe biso na diwele o jene bwambwao na diwele langwa miango mabo bwam dina lao disesabe e alao pe ebisabe odina la Kristo Yesu sango. Amen. Tete mabwanyongi okeka owa mikusa bana banyuwe mamboa masu na belongi bamwemba mongo di mabwanyongi okeka owa ongwane biso nani ka ewele o tomba na dibe mbonga iwie olangwa la bwambwa bebolo bongo o malunge masu edube ebe yongo o dina la Yesu Kristo. Amen.